merci pour ce moment. Merci pour ta grâce et ta fidélité. Merci pour ta présence au milieu de nous. Nous voulons écouter ta voix. Nous voulons que tu puisses nous parler ce matin. Demeure au milieu de nous. Touche-nous, parle-nous, change-nous, transforme-nous. Au nom puissant de Jésus-Christ que nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Le thème de ce matin est intitulé La répercussion et le salaire du péché. Also das Thema heute Morgen lautet die Folgen, der Lohn und der Lohn der Sünde. La répercussion et le salaire du péché. Die Folgen und der Lohn der Sünde. Répercussion, c'est choc en retour. Also Nachfolgen ist was nach etwas gemacht haben, also Ergebnis davon. Conséquences indirectes ou lointaines. Etwas, was auch zeitlich kommt oder nachher kommen kann. Et salaire comme définition. Und Lohn als Definition. Le salaire est ce que l'on reçoit. Lohn ist, was wir bekommen. En contrepartie d'un travail ou d'un service. Wenn wir etwas geleistet haben. La Bible nous dit que l'ouvrier mérite son salaire. Die Bibel lernt uns, dass der Arbeiter verdient seinen Lohn. Les hommes disent que toute peine mérite salaire. Und die Menschen sagen auch, alles was ein Mensch leistet, verdient auch gelohnt zu sein. Dans la vie, tout ce que nous commettons a un prix. Im Leben, alles was wir machen, gibt es Nachfolge. Tout ce que nous commettons comme acte a une répercussion ou un salaire. Alles was wir als Aktion tun, also gibt es ein Nachfolgen oder einen Lohn davon. En bien ou en mal. In einem guten Sinne oder auch schlecht. Mais ce matin, je veux me baser sur la répercussion et les salaires de nos péchés. Also heute Morgen werde ich immer fokussieren über die Nachfolgen von Sünden. Il y a de répercussions ou de salaires qui mènent à la mort. Es gibt auch Nachfolgen, der uns auch zum Toten bringt. Et d'autres nous servent une leçon ou une expérience. Und es gibt auch Nachfolgen, die uns hilft dabei zum Lernen im Leben. Je veux donner quelques exemples pour mieux comprendre ces beaux messages. Ich werde auch ein paar Beispiele nennen, das Thema heute Morgen zu verstehen. Ce qui déplaît le Seigneur, ce sont de mauvais cœurs. Was der Herr nicht macht, ist ein schlechtes Herz. Les scientifiques disent que le cœur nous permet de rester en vie. Und Scientific, also das biologisch erlernt uns, dass mit Herz, das hilft uns, lebendig zu sein. Et la Bible nous dit, garde ton cœur plus que toute autre chose. Und das Bibel oder die Bibel erlernt uns, dass wir sollten unser Herz so gut bewahren als alle andere Sachen. Plus que toute autre chose. So, mehr als was anderes. Car de lui viennent les sources de la vie. Weil von unser Herz kommt das Quelle des Lebens. Bien-aimé, pourquoi la Bible ne dit pas de garder l'œil ou de garder le pied? Warum das Bibel sagt nicht, wir sollen unsere Augen oder unsere Füße so gut bewahren? Pourquoi pas de ne pas garder le bras? Warum nicht sollten wir so gut unser Ärmel bewahren? Ou pourquoi pas de ne pas garder juste nos corps? Auch warum nicht unser ganzen Körper? Pourquoi? Warum denn nicht? Parce que tout ce que nous faisons vient de nos cœurs. Alles was wir tun, kommt von Herzen. Si le pied marche dans un mauvais chemin, c'est que nos cœurs l'avaient déjà conscience, l'a déjà préparé. Wenn unser Füße in einen Irrweg gehen, das heißt, unser Herz hat schon darüber gedacht. Si nos bras font quelque chose qui n'est pas correct, c'est que nos cœurs l'avaient déjà pensé ainsi. Wenn unser Ärmel auch etwas falsch machen, das heißt, unser Herz hat schon davor sowas gedacht. Et si nous ne gardons pas nos cœurs, nous allons toujours vivre selon notre propre voie. Und wenn wir nicht so gut unser Herz bewahren, dann werden wir immer wieder leben, wie wir es. Si la Bible nous dit que
Wenn die Bibel erlernt uns, dass von unser Herzen ist das Quelle des Lebens. Cela veut dire, même la bénédiction, même la malédiction provient de nos cœurs. Das bedeutet, ob Schande oder gesegnet kommt auch von. Ce n'est pas l'effet de chercher l'argent qui donne la bénédiction. Das ist nicht nur Geld zu suchen, das bringt uns Segen. Ce n'est pas l'effet de travailler qui nous donne la bénédiction. Oder weil wir arbeiten, deswegen sind wir gesegnet. Mais tout cela vient de nos cœurs. Sondern kommt alles von Alors nous Herzen. devons faire attention, bien embellir nos cœurs. Deswegen müssen wir mal wirklich aufpassen. Bien aimé, si on tombe dans le piège, Liebe Geschwister, wenn wir so in Versuchung hinfallen, parce que nos cœurs sont mauvais. weil unsere Herzen sind schlecht. La plupart des souffrances de l'homme sont causées par les fautes commises dans le passé. Also ein Mensch leidet meistens, weil gesündigt hat. Bien aimé, je veux nous donner un exemple dans la Bible. Ich werde uns mein Beispiel nennen in die Bibel. Ce n'est pas seulement l'exemple, mais c'est une expérience et une leçon à tirer. Das ist nicht nur ein Beispiel, sondern das ist eine Erfahrung, dass wir davon lernen wollen. Je donne l'exemple de Jacob. Ich gebe mal ein Beispiel von Jakob. Jacob avait passé des années de souffrance Jakob hat so viele Jahre in Leiden parce qu'il avait gelebt, trompé son père et son frère, weil sein Vater, obwohl sein Bruder auch gelogen hat. parce qu'il avait triché. Weil so gelogen hat. Et il devrait subir les conséquences de ce qu'il avait fait avant. Deswegen hat so gelogen, deswegen hat auch diese Leidung so erlitten hat. À cause de son péché, Wegen seinen Sünden. il a dû passer par une dure école d'expérience. Der hat auch in eine schwierige Schule von Versuchung durchgegangen. Et tout cela, c'était pour être face à son propre cœur. Und die ganze Versuchung, das war nur, damit sich selber sein Herz erlernt. Il avait trompé, Der hat gelogen il a été trompé. und es wurde auch gelogen. Donc je vais bien m'expliquer. Il avait trompé, on l'a aussi trompé. Ich werde mal richtig klären. Der hat gelogen und jemand anderes hat ihn auch gelogen. Tout ce que nous faisons, Alles, was wir tun, peu importe, egal nous was, payerons le prix. das bezahlen wir irgendwann. Bien aimé, c'est pour cela que nous devons marcher selon les commandements de Dieu. Deswegen sollen wir mal laufen oder benehmen, wie das Bibel uns erlehrt. La Bible nous dit dans Nombre 32, 23, Das Bibel erlernt uns im 4. Moses, et sachez que votre péché vous trouvera. ihr solltet das wissen, dass eure Sünden wird euch finden. Votre péché vous trouvera. Eure Sünden wird euch Si finden. tu sais que juger les gens, sache qu'on te jugera aussi par la même mesure. Wenn du nur die Leute urteilen können, dann musst du auch wissen, irgendwann wird es auch geurteilt. Si tu sais que du mieux les gens dans ta vie, tu seras aussi du mieux par la même mesure. Wenn du auch andere Leute so nicht sozusagen Interesse gibst, dann werdest du auch so benehmen oder behandeln. Si tu fais que injurier les gens, tu seras aussi injurié. Wenn du immer andere Leute beleidigst, dann werdest du auch irgendwann beleidigt werden. Si tu trompes, on te trompera. Wenn du lügst, du wirst auch gelogen. Si tu voles, on te volera. Wenn du klaust, du wirst auch geklaut. Tout ce que nous faisons a un prix. Alles, was wir machen, gibt es davon an Lohn. J'aime et que Dieu est juste. Ich liebe den Herrn, weil er so in Ordnung ist. Mais c'est quoi l'importance de tout cela? Aber was ist so ganz wichtig in Dieu allem? ne veut pas nous torturer. Gott wollte uns nicht so Ce que niederlassen. Dieu veut, il veut que nous puissions tirer des leçons. Aber er möchte gerne, dass wir davon was lernen. Lorsque nous sommes trompés parce qu'on a trompé, il faut tirer des leçons. Wenn wir gelogen wurden, weil wir irgendwann gelogen haben, dann müssen wir mal davon lernen. Si tu ne tires pas des leçons, donc tu es à côté de ta destinée. Wenn du davon nicht lernst, das heißt, du bist daneben von deinem Dieu ne Ziel. veut pas que l'homme souffre. Gott möchte nicht, dass der Mensch leidet. Il ne veut pas anéantir l'homme. Er möchte nicht, dass der Mensch kaputt geht. Mais il veut que l'homme puisse faire une rencontre
a donné l'ordre à Jacob. Gott hat an Jakob eine Ordnung gegeben, Après avoir souffert, nachdem er gelitten hat. Dieu a dit, rentre dans la maison de ton père. Gott hat ihm gesagt, du solltest mal zu deinem Vaters Haus zurückkehren. Il y a des moments où on tombe Es gibt Zeit, wo wir auch sünden et nous venons vers Dieu und da kommen wir mal vor Gott, pour fuir quelque chose qu'on avait fait dans le passé. damit wir irgendwas, was wir damals getan haben, davon wegzugehen. Et le Seigneur nous ramène sur ce chemin de rentrer là-bas. Aber trotzdem, der Herr bringt uns und schickt uns zurück an, was wir damals getan haben. Jacob devrait rentrer, Jakob musste zurückkehren, mais il n'était pas encore prêt dans son cœur. aber in seinem Herz war er noch nicht bereit. Il s'est posé tant de questions. Er hat sich so viele Fragen gestellt. Est-ce que mon frère va m'accepter tel que je suis? Wirklich, mein Bruder wird mir so akzeptiert, wie ich bin. Parce que son frère l'avait dit qu'il allait le tuer. Weil sein Bruder hat ihm versprochen, tötet zu werden. Est-ce que sa colère s'est déjà apaisée? Ist mein Bruder schon so runtergekommen? Il y avait trop de est-ce que. Er hat sich so viele Fragen gestellt. Dieu voulait qu'il puisse rencontrer son frère. Und Gott wollte gerne, dass Jakob seinen Bruder Et il avait des pensées, est-ce que mon frère va me pardonner? Und er hat immer dabei Gedanken gehabt, ob sein Bruder ihn, also ob er mit seinem Bruder Versöhnung machen wird. Bien aimé, il y a des choses qu'on a commises. Es gibt Sachen, was wir getan haben. Et nous voulons demander pardon. Und wir wollen nach Versöhnung so. Et nous sommes là en train de raisonner, est-ce que si je demande pardon à mon mari, à ma femme, est-ce qu'il ou elle peut me pardonner? Und wir überlegen immer, wenn ich mal zu meinem Mann oder zu meiner Frau Pardon sage, wird er wirklich mich so verzeihen. Il te fait retourner là où tu as trompé. Aber trotzdem, das ist, was der Herr möchte. Er wird nicht mal zurückkehren, wo du gesündet hast. Je veux que nous puissions comprendre ceci. Ich möchte gerne, dass wir das verstehen. Dieu l'a envoyé de rencontrer son frère. Gott hat ihn geschickt, seinen Bruder zu treffen. Et par là, Dieu ne préparait pas seulement la rencontre de Jacob et Esaü. Aber dabei hat Gott nicht nur so vorbereitet, diese Verbindung zwischen Jakob und Esau. Mais Dieu avait aussi une rencontre très importante pour Jacob. Sondern Gott hat auch was Wichtiges für Jakob vorbereitet. C'était le rencontre de Jacob et Dieu. Das war diese Versöhnung zwischen Jakob und Gott. Lorsque Dieu nous envoie quelque part, Wenn Gott uns irgendwo hinschickt, parce qu'il veut nous rencontrer, weil er uns treffen möchte. il veut nous rencontrer sur son chemin. Er möchte uns auf das Weg Et il veut treffen. changer tout ce qu'on avait dans le Und er passé. möchte gerne ändern, was wir damals hatten. Bien-aimé, Liebe Geschwister, Dieu est merveilleux. Gott ist wunderbar. Et cette rencontre de Dieu et Jacob Und diese Treffen zwischen Gott und Jakob n'était pas seulement une rencontre qui pouvait, je ne sais pas moi, c'était pas seulement une simple rencontre. Das war nicht nur so Pardon, ein, une simple rencontre. das war nicht so ein simples Treffen, Mais c'était une rencontre de brisement de la volonté charnelle. das war ein Treffen, wo Gott, also an Jakob sozusagen alles zerstört, was von seinem Fleisch kam. Étant homme, nous Als avons nos Mensch, propres désirs. wir haben auch Lust auf Et etwas. cela nous empêche de vivre la gloire de Dieu. Und manchmal diese Lust verhindert uns, Gott zu treffen. Et pour vivre la gloire de Dieu, Das il faut être brisé. wenn wir auch alles erleben, was Gott für uns vorbereitet haben, wir müssen auch uns ändern. Sans les brisements, il n'y a pas de bénédiction. Ohne Änderung, von dem es gibt keine. Je vous avais dit la fois passée, avant la mort de Jésus, il y avait des gens qui vivaient calmement, avec beaucoup d'argent même. Habe ich euch gesagt, bevor Jesus an dem Kreuz stirbt, es gab auch Leute, die auch wohl gelebt haben. À l'époque, c'était avec des brebis et tout. En tout cas, il y avait des riches. Damals waren auch viele Leute, die auch reich waren. Qu'est-ce qui empêchait les gens de vivre la bénédiction de Dieu? C'était le péché. Und was hat die Leute verhindert, sozusagen diese Segen Gott zu bekommen? Das war nur Et c'est ce que Christ a fait à la und croix. das ist, was der Christus an Et dem Kreuz ôter gemacht nos hat. péchés, Das heißt, der hat unser Sünden weggenommen, afin de vivre ce que Dieu nous a damit donné. wir leben, was er für uns vorbereitet. Bien aimé, il y a eu un combat entre Jacob et
gab wirklich einen Kampf zwischen Jakob und Gott. Dans ces combats, In diesem Kampf, d'ailleurs, c'est Dieu qui est le plus fort. das ist klar, dass der Gott so kräftiger ist. Mais Dieu a résisté à Jacob. Und Gott hat so sozusagen an Jakob so registriert. Il n'a pas voulu céder le plus vite que possible le combat. Und Gott hat nicht sozusagen nachgelassen. Der hat wirklich bis zum Ende gekämpft gegen Jakob. Mais Jacob résistait. Und Jakob hat auch weiterhin gekämpft. Il résistait encore Und weiterhin dans son cœur. in seinem Herz. Bien-aimé, il ne faut jamais résister à Dieu. Wir sollten nicht so gegen Gott Mais il faut se kämpfen. céder à Dieu. Und wir sollten mal nachlassen. Il faut s'abandonner à Wir Dieu. sollten mal nachlassen. Il faut se délaisser à Wir Dieu. sollten uns mal an Gott sozusagen nachlassen. Si on résiste, Wenn wir weiterhin gegen cela Widerstand nous kämpfen, tue, nous seuls. das macht uns selber Dieu, kaputt. Dieu ne perd rien en tout ça. Und Gott, ja, der hat davon nichts zu tun. Das ist ihm egal. C'est bien lorsque l'on cède à Dieu. Das ist sehr gut, wenn wir also den Kampf gegen Gott so nachlassen. Et c'est en ce moment-là que nous recevons la Und bénédiction. wenn wir nachlassen und sagen, okay, wir akzeptieren das so, La Bible nous dit, bekommen wir mal Segen. Dieu résiste aux orgueilleux. Die Bibel sagt, dass der Herr ist so gegen die Leute, die sozusagen Angeber sind. Et il fait grâce aux humbles. Und er gibt auch Gnaden an die Leute, die so ruhig sind. Je vous dis que Dieu est plus fort que Jacob. Gott ist so mächtiger, kräftiger als Jakob. Mais il a laissé durer le combat. Und er hat so diesen Kampf so lange gelassen, Alors qu'il aurait pu vaincre Jacob immédiatement. obwohl der Herr konnte Jakob sofort so kaputt machen oder Kevin. gewinnen. Bien aimé, ce que nous devons comprendre est que cette lutte physique était le reflet Was wir verstehen sollen, diese Kämpfe, das war irgendwas, de la lutte intérieure qui s'est passée dans le cœur de Jacob. das war kein Kampf sozusagen äußeren Kampf, sondern das war ein inneres Kampf, damit der Jakob sein Herz ändert. Et cette lutte continue jusqu'à présent. Und dieser Kampf ist bis heute. Il y a encore des chrétiens qui luttent avec Es Dieu. gibt immer noch Christus, die immer noch gegen Gott kämpft. Malgré l'œuvre de la croix, il y a encore des chrétiens qui luttent avec le Seigneur. Obwohl Gott, Jesus am Kreuz gestorben ist, aber trotzdem gibt es immer noch Christus, Il y die a encore des gegen chrétiens Gott qui kämpfen. résistent à Dieu. Die kämpfen immer noch gegen Qui ne Gott. veulent pas se laisser s'abandonner à Ja, Dieu. die wollen nicht an Gott so alles verlassen. L'effet de venir chaque dimanche à l'église n'est pas un brisement. Weil du jeden Tag in die Gemeinde kommst, das ist keine Änderung. L'effet de servir Dieu n'est pas un brisement. Wenn du auch der Herr dient, das ist auch keine Änderung. Plusieurs personnes sont encore attachées au passé. Viele Leute sind immer noch mit seiner sozusagen Vergangenheit verbunden. Nous sommes là à l'église, mais plusieurs sont encore dans leur passé. Wir sind in der Gemeinde, aber viele machen immer noch die Sachen, die damals gemacht haben. Malgré que Christ a tout effacé, Obwohl Christ hat alles gelöscht, malgré que Christ nous a déchaînés, obwohl der Christus hat uns mais il y a sozusagen encore des gebunden, chrétiens enchaînés. aber es gibt immer noch Christus, die immer noch gebunden C'est sind. pour cela que vous allez remarquer il y a beaucoup d'églises, combat spirituel, brise, casse. Deswegen gibt es auch Gemeinden, die immer schreien, ja, wir zerstören, wir machen kaputt die ganze Kette. Pourquoi? Parce qu'il y a encore des chrétiens enchaînés. Weil es gibt immer noch Christus, die so verkettet sind. Étant chrétien, tu ne peux jamais être enchaîné. Wenn du Christus bist, du kannst nicht mit Kette verbunden sein. Christ a dit il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christus Christ. hat gesagt, es gibt keine sozusagen Schande für alle Leute, die an Christus Mais il y sind. a encore des condamnés. Aber es gibt immer Je noch die m'étonne. Leute, die verurteilt sind. Mais quelque part, je ne m'étonne pas. Ich wundere mich. Parce qu'il y a encore ceux qui sont encore liés. Weil es gibt
Christus, die immer noch mit Kette Et ceux qui résistent encore à Dieu. und die Leute, die nicht an Gott sozusagen verlassen wollen. Mais c'est que les hommes désirent en premier lieu, c'est la bénédiction de Dieu. Was ein Mensch so möchte in seinem Leben, das ist gesegnet Gottes. Pourquoi être béni aussi longtemps que tu es encore enchaîné? Warum? Wie kannst du gesegnet sein, wenn du immer noch von der Taufe mit Kette verbunden bist? Aussi longtemps que tu es enchaîné, tu ne bénéficieras jamais de la bénédiction. Solange dein Leben von der Taufe mit Kette verbunden ist, du wirst nie. Tu peux être riche, Du mais kannst mal reich sein. tu ne peux jamais bénéficier de cette richesse parce que tu es encore enchaîné. Du kannst mal reich sein, aber du würdest das nicht gönnen, Tu es weil encore dans la du immer prison. noch verkettet bist, weil du immer noch im Gefängnis bist. Je vous avais dit, il y a des péchés qui mènent à la mort. Ich habe auch erzählt, es gibt Sünden, die zu Tod führen. D'ailleurs, la Bible nous dit le salaire du péché, c'est la mort. Und die Bibel erinnert uns, dass der Lohn von Sünden ist Tod. Cette mort est physique et après la mort spirituelle attire la mort physique. Das bedeutet, wenn dieser spirituelle Tod da ist, das werde auch dieser physikalische Tod. Je nous donne l'exemple de Judas. Ich gebe euch mal ein Beispiel von Judas. Judas aimait beaucoup l'argent. Judas wollte, also der hat immer Geld geliebt. À cause de l'argent, il a vendu Jésus. Wegen Geld, der hat Jesus verkauft. Mais il est mort avant Jésus. Aber der ist vor Jesus gestorben. C'est lui que lui l'a vendu. Derjenige, der verkauft hat, Il était encore en vie. der war immer noch im Mais Leben. lui, Aber il a payé son salaire avant même la personne morte. Der hat auch bezahlt, was er gemacht hat. Das heißt, er ist auch verstorben vor Jesus. Ne vends jamais ton ami, ton frère, ta soeur. Du kannst nicht deine liebe Geschwister so Tu verkaufen. seras détruit avant lui. Du wirst mal selber kaputt gehen vor ihm. Bien-aimé, Dieu est juste. Weil der Herr ist richtig. Les péchés ont des répercussions terribles. Sünden gibt es Nachfolgen. Je vous donne l'exemple de deux voleurs. Ich gebe euch mal ein Beispiel für zwei Dieber. Deux voleurs à la croix. Zwei Dieber auf dem Jésus Kreuz au milieu. und Jesus in der Mitte. L'un a trouvé grâce. Einer hat Gnade Gottes gefunden. Malgré la mort charnelle, mais il était au paradis. Obwohl er sozusagen getötet und verstorben war, aber spirituell hat er das Malgré Leben cette mort bekommen. physique. Obwohl der so physikalisch Mais il gestorben a war, obtenu la grâce aber der hat sozusagen Gnaden bekommen, d'être auprès de Dieu. neben Gott zu sein. Mais l'autre, Aber der il andere, était tellement orgueilleux der war so Angeber et il a payé son salaire. Il a payé le prix. und der hat auch sozusagen Il a reçu sein le Sünden salaire. getan. Der hat auch bekommen, was er gemacht hat. Je vous donne l'exemple d'Absalom, Ich gebe auch ein Beispiel von Absalom, le fils de David. also das Sohn von David. Vous savez, l'histoire des coups d'État n'a pas commencé aujourd'hui. Das Geschichte von sozusagen Auflehnung ist nicht heute Cela a angefangen. commencé depuis. Das hat so damals schon Il a fait coup lange d'État angefangen. à son père. Der hat sozusagen Revolt Mais tellement gegen Dieu seinen est Vater juste, gemacht. il Aber était Gott mort. ist so richtig, dass er selber Il gestorben hat. il a payé le prix. Der hat auch verdient, was er getan hat. Tout ce que nous faisons a un prix. Alles, was wir tun, gibt es Nachfolge. Un autre exemple qui ne mène pas à la mort. Ein anderer Beispiel, der uns nicht zu töten führt. David, l'homme selon le cœur de Dieu. David, derjenige, der Gott wirklich so doll geliebt hat. Moi, je m'étonne de voir les gens qui disent: ah, tu es serviteur, tu tombes, ah, Dieu t'aime. David même était l'homme selon le cœur de Dieu. Ich wundere mich, dass heute gibt es so viele Christen, wenn sie gesündet haben, da sagen die, David, Gott hat ihn auch so doll geliebt, aber immer wieder ist er Sünden gegangen. Dieu l'aimait, mais il avait payé le prix de son péché. Gott hat David geliebt, aber trotzdem David hat bezahlt oder gesehen, was er böse gemacht hat. David a tué son soldat pour sortir avec la femme de son soldat. David hat sozusagen seinen Soldaten getötet, damit er mit seiner Frau ins Bett landet. Et ils ont eu un enfant, les deux. Und die haben mit der Frau ein Kind bekommen. Mais écoutez ce qui s'est passé. Aber was ist passiert? L'enfant est tombé malade. Und das Kind ist krank geworden. David a commencé à pleurer. Und David hat Il a angefangen commencé zu à weinen crier. und angefangen Il zu ne mangeait plus. beten. David hat nicht gegessen. Il ne voulait plus rien faire
wir machen. Il a laissé sa royauté. Er hat Il sozusagen, s'assoit par terre. er hat alles gelassen, was er hat und auf Il Fußboden pensait gesetzt. que Dieu allait faire, ou Dieu, il allait trouver miséricorde de Dieu. Mit Gedanken, dass wenn er das macht, dann Gott werde ihn auch verzeihen. Cet enfant était mort. Und das Kind Les war salaires tot. du péché. Das war der Marchons Lohn bien, von bien Sünden. aimés. Tout Deswegen ce que nous sollten wir faisons a uns, un prix. wir sollen uns gut benehmen, weil alles, was wir machen, gibt es Le Nachfolge. même David, plus tard dans la Bible, Und David, immer in die Bibel, il voulait construire un temple à l'Éternel. und er wollte mal einen Tempel für den Herr bauen. Ses mains avaient des sangs. Und seine Hände waren voll mit Blut. Dieu l'empêcha. Und Gott hat ihn verhindert, Pourquoi? Parce que ses mains avaient des sangs. weil seine Hände waren voll Blut. Dieu ne prend pas plaisir au péché, dans nos péchés. Gott freut sich nicht wegen Sünden. Dieu ne prend pas plaisir lorsque nous commettons une faute. Das gefällt ihm nicht, wenn wir sündigen. Il nous punit pour ça. Da gibt es davon ein Tout ce que Strafe. nous faisons nous rattrapera. Alles, was wir machen heute, wird uns morgen verfolgen. Même si Dieu t'avait dit, tu es l'homme ou la femme selon mon cœur. Egal, ob Gott dir gesagt hat, du bist die Frau oder der Mann, der ich wirklich dolle liebe. Et d'ailleurs, si tu es l'homme selon le cœur de Dieu, conduis-toi selon la volonté de Dieu. Und was wichtig ist, wenn du so denkst, dass du der Sohn oder das Kind Gottes bist, Serviteur de musst Dieu. mal wie Gott sein. Si tu es un serviteur de Dieu, conduis-toi comme il le faut. Wenn du Diener Gottes bist, du musst dich benehmen, wie das Bibel Nous sagt. serons jugés doublement. Wir werden so zweimal verurteilt. Je vous dis une chose, je préfère être fidèle simple que d'être pasteur. Ich würde mal gerne so ein simpel Christus sein als ein Diener Gottes. Le jugement est double. Weil die Leute, die Gott dienen, die werden mal zweimal Ce verurteilt. n'est pas une fierté de dire moi je suis serviteur. Das ist nicht so ein Gibber zu sagen, ja, ich Mais il diene faut Gott. vivre comme un Aber serviteur. du solltest auch das Leben führen für eine Avant Diener d'être Gottes. serviteur, il faut d'abord être enfant de Dieu. Bevor du ein Diener Gottes sein möchtest, musst erstmal ein Kind des Gottes Je sein. vous parle aujourd'hui. Ich rede mit euch heute. Si je te mets le doigt comme ça, Wenn ich dir so meinen Finger so zeige, et regardez combien de doigts qui retournent vers moi. wenn ich dir meinen Finger so zeige, guck mal, wie viel Finger kommt zurück zu mir. Nous devons faire Drei. attention. Da soll man aufpassen. Il ne faut jamais faire quelque chose du mal, c'est là tu le payeras trop cher. Wenn du etwas Böses machst, dann eins soll dir klar sein, das werdest du irgendwann bezahlen. Peu importe ce que tu peux faire, Egal was du machst, il y a un prix. du wirst das irgendwann bezahlen. Ce que j'aime, je retourne encore dans cette histoire de Jacob. Ich kehre zurück in das Geschichte von Jakob. Ce que j'aime dans cette histoire, Was ich in dieser Geschichte liebe, précisément dans leur combat avec Dieu, in seinem Kampf gegen Gott, c'est l'intervention de Dieu. also das, was ich liebe, wie Gott da sich benimmt hat. Oui, on peut lutter, Ja, wir können mal gegen Gott mais il faut qu'il y ait kämpfen, l'intervention. aber da muss man irgendwie ein Mittelpunkt sein. Dieu a posé une question que j'aime beaucoup. Gott hat eine Frage gestellt, was ich so sehr liebe. Il dit, quel est ton nom? Gott fragt ihn, wie heißt du? C'est comme aujourd'hui le Seigneur vous pose, quel est votre nom? Das ist wie genau wie heute. Gott fragt dich, oder Moi, Pélagie, quel est möchte ton gerne nom? wissen, wie heißt du? Wie ist dein Name? Ah, j'ai dit, maman Pélagie, quel est ton nom? Il dit Pélagie. Ich frage Mama Pelagie, wie heißt du? Sie sagt Pelagie. C'est comme ça aussi que Jacob a dit, Jacob. Das ist genauso wie Jakob beantwortet hat. Bien sûr que Dieu connaissait les noms de Jacob. Ja, das ist klar, dass der Gott wusste seinen Namen. Comme moi Jakob aussi, ist. je connais les noms de maman Wenn ich Pélagie. heute den Namen von Mama Pelagie Mais kenne, j'ai posé la question. aber trotzdem habe ich gefragt, Il faut comprendre ceci. En posant cette question, was wir so erlernen sollen, wenn Gott fragt. Dieu a commencé à opérer de miracles surnaturels dans la vie de Jacob. Nur an seinen Namen zu fragen, Gott hat schon spirituell so Wunder zu machen.
Dieu a démarré en lui une action spirituelle. Also nur seinen Namen zu fragen, Gott hat so angefangen, eine spirituelle Aktion in sein Leben zu machen. C'était une prise de conscience. Das war das so eine Möglichkeit, dass Gott ihm so gegeben hat, damit sich so zu verstehen. Jacob est mon nom. Und Jakob sagt, Et en ce mein Name ist moment-là, Jakob. Jacob se souvenait totalement de son passé. Und als seinen Namen Jakob gesagt hat, er hat angefangen, nach damaliger Zeit zu denken. Il se souvenait de son histoire. Er hat an seine Geschichte so nachgedacht. Sa longue histoire avec son frère débute dès sa naissance. Seine Geschichte mit seinem Bruder, das hat angefangen, als er geboren wurde. Il avait saisi les talons de son frère jumeau. Er hat sozusagen seine Füße von seinem Bruder angefasst, Avant même la sortie du ventre de mère, de leur mère. bevor die beiden auf die Welt C'est pour kamen. cette raison qu'il fut nommé Jacob. Deswegen wurde er Jakob genannt. Jacob veut dire celui qui saisit les talons. Jakob bedeutet derjenige, der seinen Füße anfasst. Ce nom est aussi devenu synonyme de supplanteur. Supplanteur veut dire ersetzt Also en allemand. deswegen sein Name ist auch ersetzt geworden. Car Jacob a écarté Ésaü Weil Jakob hat Esai sozusagen auf die Seite dans son geschoben. droit d'aînesse. Weil, also der war kleiner als Esau, aber der hat irgendwie sozusagen geschummelt. Et dans sa bénédiction. Und er hat auch in seinen Segen geschummelt. Bien aimé, sans doute, Jacob n'était pas fier de son passé. Und Jakob war nicht so zufrieden mit seiner Vergangenheit. Et sa conscience était comme prisonnière du souvenir de ses actions. Und sein Wissen war auch wie eine Gefangene, der im Gefängnis sitzt. Alors qu'il allait rencontrer son frère, Obwohl er sollte mal seinen Bruder treffen. il aurait souhaité que tout se passe autrement. Jakob wollte, dass alles so anders läuft. Ce dont Jacob avait besoin, c'était la délivrance. Und was Jakob so gebraucht hat, das war sozusagen diese Änderung, spirituelle Des Änderung. liens de la honte qui lui poursuivaient. Alle Verschämung sollte ihn da verlassen. Ou je dirais qui poursuivait sa conscience. Und die ganzen Verschämungen, Devrait être détruite. was ihn verfolgt hat, sollte alles